Apa kata Abu Mudi? Mari kita dengarkan pernyataan Abu Mudi kali ini. Ber-KB untuk tahdidun nasal haram. Kecuali karena uzur. Tanyoe tamong keluarga berencana nyang hanya dua han jeuet leubeh, untuk membatasi keluarga, huköm jih hareuem. Sedangkan geutanyoe mantong subur, mantong sehat suami isteri, mungkin meuaneuk lom ka tajak batasi deungon hana alasan yang bisa diterima oleh agama, nyan huköm jih hareuem. Sedangkan program pemerintah geutanyoe nyan, tanoh bunoe hana luwah, ureuëng meutamah, han ék geupike lé Allah Taala, ka le ureuëng ngon tanoh. Bék bi meuaneuk ureuëng lé leubeh nibak dua boh, dua cukup. Sedangkan meunyoe untuk tanzimun nasal, boleh. Makna tanzimun nasal, mengatur keturunan, mengatur jangka jarak jauh lahir. Nyan na ayat, "Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna syahra." Antara mengandung dan disapih 30 bulan. Nyan mengandung geucok aqalluhu 6 buleuen. Sedangkan sapih lah basa geutanyoe 2 thon. 2 thon 24 buleuen, tamah 6 buleuen jeuet 30 buleuen, seuteulah nyan barô jeuet lahé nyang laén. Jadi seulang 30 buleuen nyan meunyoe hamil 6 buleuen barô jeuet lahé laén. Nyan baik dan dibolehkan dalam agama. Lagée nyang geuyue bék rapat that.